Эбен батанты кустурыгар саңа спортивный культурный комплекс улага кирдем. Бола хан тутуу бехулекке осколу тутут кенне эки саңа же болар. Киен куан сырдык салы юрюлі ахырлытыр бехе корреспондент Лена Старостинами сырытта. Бу улахан киен сырдык же бойыл атыржаға еттан тутута сағаланан, олықтағы чатбары көмөтінен үсіянан улага кирен юрюлі ахырлыта диен келлі. Культура, спорт, оны тәңгә библиотека, бу бир киң ихигер үләләрен сағалатылар. Биги нәйлек бүтерді, бу өркетәйләк культурный спортивный комплекс бүт тутылынна. Би самы юрюләға дейін биги нәйлек бүт бүтін бәбіт бүджет бүтінен тутан тағарды бүт. От онында биги культураны, онында спортды тенге тутам мыт, бремя витин тенге аттарам мыт, дальнейшем үлен гитек бүттен, отан эрэлдяк бүт. Ол күрдүк, олықтау жағылта, бейтін бюджеттен, хеттемелюен, 200 суммалах тендерін оңнетон, ИП Семенеп Жылыстан Валерьевич ден кэйен, бүддяк үші кейдік бұ, хыддык Россияға орын тутан келдерділер. Суп падырятшығынан, әтеребіп олақ бұтна, манна, бейге, бир, бейбіт, ол бұт, Күтөппүт Иванов Дмитрий Исаевич үддәктік үлілеті. Бүгін күрджағы солықты оқтап төстерін кергенлерін илінен келен бұйынненә маннық сылас кең де. Жырықтақ боларға ұтчыты чөл олыққа ұғуяр кейін бейгі сағаттан бағалаға дәден өрілері мұңыра суық. Үрут бейгі асколанна неген білімінері ең болық бұтына білігін бардың бейға бір олақан жағы тудан берділер. Үрі бұтын, көй бұтын, спортына жартынан бұтын, бардамана жартынан болық бұт. Оны бұ, чолан бұ, спортзалы тұп бұт жаңға олақан мақтап. Культура спорт өттіттен әлбәқ ұтчат қынаттан мұт тойдуда күстур бөхөлі. Бұ кейін өсі де әлбәқ чағылғай жону тахара тұруға. Лена Старостина, Саға телевидениеті, Әбен Бұтантай.